Kardom kadokave arat aphanta, puthot neli ako nanglitum athengno ako vangthu-iklo jo, kaprek kaprek a-recipe pen. Lasi pini lethot ta neli nanglitum aphan hedi ako kaprek a-recipe ahan ketunsi neli nangthan nangcheshare pon-ikpo. Lake anuttin ahem, adontin ahem ta tuntun le hedi, bonsita neli channel along neli nanglitum aphan nangcheshare pon-ikpo lapen neli channel along nonsi first time lang pial hedi, laso ahan ketun abang. Lasi non abangke neli laso ahan ketunsi nangthan nangcheshare pon-ikpo. Ahan amen abangke lalo, bangtum koson ke-ir chinine detlo hedi, sita ne bang ahan abangke chophe pen bi a-ok si kangmoiji pial hedi. Lasi kosonson kopi pisi kejokdun ma hedi, la nangliphan nangcheshare pon-ikpo. To tangte ahan ketun abang le pangcheng pon thu-iklo nang de. To tangte pangcheng pon thulo nang ho, lake bi ok lo jo, asap sovet he, muthe la chophe pen ketun kechoji pu amatsi neli asap sovet chot dak bi ok ke-en pon hedi. Neli ta first time lo chophe pen kangmoi kecho ponji koson pon ya taste neli ta chinine pinlang. Nanglitum pen jokjak lo, la keselam ponji ke, lasi la upui lang pial hedi asapso, a-ok angsi lapu pachebor long long nang pulo. Hala ke neli gas along dang-iklok lo, lapen non abangke neli la chophe abang hedi. Langlong alomso apor nim ponji pu jalo, chophe pakang nang pial hedi. Lasi neli asapso nim pon chomlo jo chophe abang. Bangtum chethan than arjudun long ba bang keselam pon ta chodun long long hedi, chophe anke hanthu bi a-ok lason kangmoi pon hedi. So ne abangke hanthu abangke pidun longledetpo, hanthu arvo abangke avedet mati di. Amatsi la bi a-ok pen chophe si kangmoi ponpo pulo. La abisi apor up-e hedi, la ok chebor long long an jo, men konkon ason pa hedi ok abang, full ke men ke kali hedi, men konkon asonpo. Do-o kali pulo ke asapso jo la kangmoi ahan along ketun ponji aphan hedi. Do-o ta mo chothuno dak te pu ajal he. Amatsi masapso le tun pon. Lapen arni along hedi, arni ta la-an atap do-o-e jo pini abangke. Amatsi arni alongsi pu ingtang ponkok le hedi. Lapen pini abangke arni atap do-o-e he, bonsita nerlo chinilo neli arni along kebidun hedi. Lapen non abangke arni kangsam lo amat neli van ma freezer alongsi bikok le hedi. Lapen non abangke ahan abang ketun pon thupo pulo. Dolai non, anerlosi neli chophe ta nim-etlo, lapen ok ta pakreng-etlo hedi, ke lake chophe lo. Dolai non ekdom kangpup lo mati di. Kechengsi ke aji sovet nanglitum ta theklong-iklo ke. Anke non abangke kang-o an lo jo. Lasi non la aki-ik aki-ik hedi, ahu asap sap do lahai pakak ponpo pulo hedi. Pakak-et longte ako lata chothuno dak asonpo hedi, lasi non abangke la un-an ke bata hini kethom lapuson jo ponpo hedi. Anke pakakpo. Ke baki an ke pado nang pulo athe chumi mati di ahu abang ta, bonsita ik thu-ong te, apo do thu-ong te lang thuno dakpo pial hedi, dolai non ekdom ikkri mati di. Lahai abangke padadetpo, lake lok an abangsi en pon thupo pulo hedi. Lasi bata hini kethom lo neli kejo, non abangke la-an abangke pado nang pial hedi. Aki-ik kak thu-et longte ako lata komsompo pu jal he, amat pado nang pulo aki-ik abang te di asapso ke. Lapen labangke bi ok akreng than hini than thom lo. Lapen kopi pisi neli kepidunji ma la bi ok pen kangmoi ahan along hedi, mane chophe along hedi. Jo lake harsun kelok, harsun kelok apidunpo pulo. Anke labangke phelo, la samus asapso hedi, samus adha si do, ahan kom hek mati di, ke lake ingti. Jo la-an cholo kepidunji ke di, anke neli dak cooker alongsi tun ponji pial lo. Dak le cooker along le tun ponlo pulote chophe abang men dapchetpo pu jal he. Kaprek kerahi along ba phule along tunlo pulote asap apor nangchetpo mati di. Anke neli along ke la-an apor ke avelo. Athe la tun serang ra nangpo, osomar aphan ta lo chethan nangji, porikha solibom mati di. Amatsi serang rangpo pulo la cooker alongsi tun ponlo. Anke ingti abang, la phelo abang de, phelo abangke non pidunde hedi kalite suplum plum lepo mati di. Lapen ingti abangke nonsi pidundepo, dokde lang pulote ako ma-an pidun thupo hedi. Lapen pamen daprang nangpo ma neli alang ta asapso ve jo. Jongsi athao lang pulote neli ako alang ma-an ako pidun thupo hedi. Lasi non abangke ingti, lang anke chophe la-an cholo kepi ke hedi. Ke la batai thom phli bak whistle pamari nang. Anke ako kaprek abang pidun thupo. Labang non pen ke batai phli pho bak whistle marilo di. Anke non abangke ahan abang lang pon nang jo. Ekdom menlo. Neli langponpo he, nanglitum ta nangpaklangponpo, men ma menme ma, neli pas bar bak dolo bon hedi la hosel mari. Anke non abangke la chophe along hala bi-ok abang ta jokdunpo pulo, anke phelo ta pidun phitpo. La-an cholo kepidun kaprek ke pidun nai ne nangne ne chinidelo hedi, ahan ikri masi neli nempo abangke pidundedet he. Lapen ahan abang asapso dat hoilang, lapen ako bi-ok ta ako pamen thu nanglang mati di, amatsi lang abang dungthu chomlo. Anke phelo abang jokdun derchet ta chok hedi. La bi-ok pamen-et le nangli phelo pidun ta chok. Amat neli abangke hala bi-ok abang ke-up abisi detlo mati di. Men asapso men konkonlo. Anke hosel pamari thu-olo pulote hedi bi-ok abang abisi men thulutpo pu jalo. Amatsi hosel mari resi hedi lason kekup abangsi kupon thudetlo hedi. Anke ladak alam abangke hala chophe ta menlo mati di. Amatsi gas ame hedi abang ta pabiheklo. Anke ako dak harsun kelok ketok ta hedi nonsi kepidunlo, angnim pamen pruplung aphan pi ale hedi. Lapen lalo jo, chophe pen bi-ok kangmoi pini ke nanglitum aphan nangche share pon-iklo, neli ta first time lo kecho jo. Lasi video batta nanglitum aphan nangche share pon-iklo. To tangte kadokave aphan ta dome thakme de ha, lapen nangli ning dok pulote nanglitum jirpi jirpo atum aphan che share pon-ik tame, kardom.